Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Who says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilay ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban pitpit sana ang paninindugan nagin ka na basta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang sa namamatay at ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan yaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasaligan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita pirming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray ang ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban pitpit sana ang paninindugan nagin ka na ibasta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang nalalauma sa sarigan nangangataman kita pirming andam nagenyo laban lang at ngayon nandito na nadarama nakikita nararanasan ang saya nating ngiti pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan maugmang lugar, puno ng ngiti at saya ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan at hindi papayagan na mawala na masaktan, mapabayaan pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan di maiiwasan galaw at pagbabago ngayon nga ay tutungo eto na ang bagong kwento naganap ngayon na nakaugat, nakauit sa kasaysayan naganap tayo na puno ng pag-asa aming kinabukasan at di nyo mapipigilan ang kwento ay madudugtungan mapag-alaga, matitiwalaan tibay na lagi nating maaasahan taas noo ito ang aming bayan naganap nalauman nasasamigan
kabuhayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di mo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman. Naga na, nasasaligan. Naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Sa maugmang lugar, Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11, sagod alas 12:30 minuto. Nagangunyan. Aray na aga, liwat nga mong dadaron sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, petsa 15 kan bulan na Agosto taon 2020. Mga baretang tiniripon punloy na sagod Sabado kan ANN News. Live nito kaming nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi masin 89.5, radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page, as in City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga, kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asi, sangguni ang panglungsod kan Naga, City Events Protocol and Public Information Office, ako po si Kate De Lovieres. Sa pangaraman kang Bilog News Team, ini po ang iniman sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta. ANN News. Headlines. Ngunyan. Detalles kan mga bareta, paggamit tin rapid swab test, pigaadalan kan lokal na gobyerno kan Naga para sa mas kaskas na mass testing as in contact tracing. Ang detalles haliki Don Jimenez. Pigihilingon yan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang posibleng pagbakal asin paggamit ni rapid swab test para sa urog ng marikas na pag-aram kan mga positibong kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa syudad. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion sa nangaring press conference, magiging kasimbagan ini sa mga nagluluwas na impormasyon dapit sa magkakanigong paggamit ng rapid antibody test. Igwa na subuot nag-opresir sa gobyerno lokal ng rapid swab kits asin mas barato ini kung ikukumparar sa kantidad kan pigagamit na swab kits ngunyan. Alagad pigaadalan pa kan Health Emergency Response Task Force and efficiency asin accuracy ka ini. Rapid swab. Ibig sabihin, very specific po ito sa COVID-19. Para ka rin sinwab niyan, pero yung pag-alam, yung pag-test, yung parang sa rapid test. In 1 hour, may resulta na. Malalaman ka agad natin. So, papunta na po tayo sa ganong direksyon. Sa presente, pigaadalan pa kan hurt kung marahay ining gamiton kan syudad. Alagad, pigihiling na ini na ang direksyon kan syudad sa pag-aram kan mga nagpupositibo na nagenyo sa COVID-19. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, onseng city-owned facilities para mientras nagagamiton bilang community-based quarantine facilities. Nagbabalik para sa detalyas, Don Jimenez.
Paramihan trust na gagamiton kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang pirang city-owned facilities sa mga barangay como community-based quarantine facility kan mga nagpupuling mga nagenyo. Sigun kay ex-officio councilor asin punong barangay Antonio Beltran, igwa na sindang nahiling na 11 pasilidad sa tabang kan Health Emergency Response Task Force o HERT. Ini parte kan kontribusyon kan mismong mga barangay sa esparso kan LGU Naga kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Ang karahayan niya ako kaniyo, nagtatarabangan niya ako kita. Kaya po, okay man po si response ng mga pag-iriba kong mga kapitan sa Naga. Sigun pa kay Beltran, pigbanga ang 27 mga barangay sa 4 na clusters. Pareho kan pagbanga kan Naga City Police Office sa Area of Responsibility kan PNP Station sa syudad. Ini ginibuhuli sa kawaran ni magkakanigong pasilidad kan ibang barangay na pwedeng gibuhon como quarantine facility. Apara digdi sigun man kay Alcalde Nelson Legacion, plano kan syudad na paramihan trust na gamito ng bagong Santa Cruz High School como treatment facility. Ini tanganing urog na maging andam ang syudad sa posibleng pagdakulpa kan mga nagpupuli na dai makwalipikar sa home quarantine. Si Inot na school building, 2-story, 8 classrooms, di ba? By next week, ready na for turnover ito sa Satuya. Pag-iisipan mi kung pwede mo nang gamiton as a treatment facility. Pasiguro lang, tabaan sa atyang kayang kadakol na anyaon sa CCN building along Almeda Highway. Likewise, itong kataid, si ipinapatugdok ta na City Health Office 2, pinapa-speed up ta po si construction ka ito. Pighiling kan Health Emergency Response Task Force ang pirang kwalifikasyon tanganing makapasar ang edifisyo na gibuong quarantine facility. Partikularmente kung igwa ininin magayon na ventilasyon, igwang CR, kuryente, tubig asing komportable na tiniran kan mga masairarom sa quarantine. Alagad pigtawang duo na gagamiton sa naan 11 pasilidad sa oras na mapano na ang presenteng pigagamit na quarantine facilities kan syudad. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, darakulang malls as in warehouses sa Ciudad de Naga pig-inspeksyon kan security cluster kan Health Emergency Response Task Force o HERTF tanganing syertohon na nagsusunod ang mga establishmentong ini sa minimum health standards. Ang detalye sa haliki Kate De Lovieres. Sa ikaduwang semanang pag-operar kan pinagsarang pwersa kan security cluster kan Health Emergency Response Task Force, ang mga darakulang mall sa syudad ni Naga ang pinglibot kan mga ini. This is the second time but yung mga naka-previews, igwa na kitang mga nagkawararningan ng mga establishments. And hopefully, yung si first Saturday na nag-irikot ang grupo na under pamakan security cluster sa mga establishments na identified ta. Every lakaw mi kaya igwa kami piga-identify ng mga establishments lalo na itong mga nagpapalaw ng kadakol na tao. Hopefully itong day may maaagihan may magyaray sindangon yan for verification lang kung nagsunod sila. Sa laog kan SM City Naga, social distancing ang naging mayor na tuyaw kan grupo. Urog na sa grocery area kung saan diin na naoobserbaran ang 1 meter distance kan mga nakapila sa kahera. Surusuan man ang mga parabakal sa second floor, kaya ang ibang tenant pigtiketan sa dai pagsunod sa minimum health standard. Para sa dai pagsulot nin face mask, natiketan pa ang mga stall owners na ini sa ALDP Mall sa diversion huli sa kawaran nin mayor's permit. Dai pagsulot nin face mask man asin problema sa basura ang natuyaw man sa mga warehouses na yaon sa Almeda Highway. Kaya pigtiketan man giraray ang mga ini. Firming duman sa health protocols na and social distancing. Iyo po yung i-check ta mo yan na Sabado. Plus, igwa pang mga pag-iribang darakulang mga bodega. Ano ang aim taligdi is mahiling ta po kung sinda mismo is nagpapasunod ka health protocol ninda. Bahulan po naman sa pig-abot ng mga kliyente na nagaralog, pati itong sa mga empleyado ninda. Para sa PNP asin volunteer groups, yaon ang representante kan City Treasurer's Office asin City Environment and Natural Resources na maghapon na naglibot sa mga establishmento de negosyo, tanganing masyerto na nagsusunod ang gabos sa minimum health standard. Yeah, we will not stop na hanggang day po nagsusunod ang gabos. Arami man po na puro man kita naghahanap ng ikabubuhay ngunyan. But please follow na lang po, sunod ng talalang ini health protocol, sabi tangali kayo, ngunyan man lang po ini nangyayari. Sooner or later, mawara man ini. Ang purpose is, dahil na po kita makapagkontaminar o makadagdag pa sa naglalala
na kaso ng COVID-19 sa daw. Para sa Anaga Ngunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, paggamit nin motorcycle barrier mas pangiistriktuhan kan PNP susug sa kasuguan kan Department of Interior and Local Government o DILG. Detalyas halik kay Don Jimenez. Urog na papahiguton pangunyan ka Naga City Police Office o NCPO ang saindang pagbantay sa mga dain naguutob kan motorcycle barrier. Ini ang pigsyarto ni Police Colonel Errol Garchitorena, Deputy City Director for Operations ka nasambit na opisina. Sigun ki Garchitorena, hihilingon kan mga otoridad kun laog ang motorcycle barrier sa standards na pigpapautob kan Department of Interior and Local Government o DILG. Standard. So bako lang po kita duman sa compliance na magkaigwa lang ng barrier, but we have may direktiba po ang PNP ali sa higher headquarters na dapat nasa standard as ito yung gagaramiton. So dahil man po kami mabirigla, but then for several days na po kaya nagkaigwa na kita ng information dissemination kay ning paggamit ng barrier. That is why ngunyan po may mga kadikit na tiket-tiket na kita. But mind you po, i-remind me lang kamo na pag ini nagkapirang base ka nang nagka-violate, we will use na po itong national law. Bako lang po ining sa city ordinance, but mas magabat-gabat na po ang penalty. Biglaro pa kan opisyal na naipanabago bago ang direktiba na solamenteng ang mag-agum sana o live-in couple sana ang pigtutugod na mag-backride. Buot sa bihon, da ipapwede ang sa indang mga aki asin ibang paryente. Ang couple lang po giraray na ang masakay, ito pong may parehong family name or parehong address residence. So ano ipapahiling po sa muya itong ID or kung sakali man itong hali sa barangay na nagka-strasin na sa sarong-harong lang. Kung mag-alibin ka mo na bakong pareho ang sa inyong apelyido, same thing na dapat ikaw ka mo certification na they are living in the same house. Mientras tanto, mahigot man na imo-monitor ka Naga City Police Office ang paggamit ng face shields kang gabos na nagagamit ng pampublikong transportasyon. Ini sigun sa pigpaluwas na direktiba kan Department of Transportation o DOTR. Kung hiling po sa samong direktiba, nakapalaog lang digdi ang itong pigsabit ng mga riding in public utilities. So dahil man po nakalagdi din pag ika nagda-drive ng motorcycle or ika naglalakaw. So ang diyan po dyan pag passenger ka. So ma-check po ang PNP, tapos itong uplan sita, digdi po sa mga, one is sa mga pasahero kang padjak, isabay na po si driver, pasahero kang tricycle, isabay na po ang driver, and pasahero kang mga jeep sa kabases, isabay na ang driver. Nangapodan si Garchitorena sa gabos ng mga namamanwaan na mag-utob sa mga pulisiyang piglalatag kang gobyerno lokal asin nasyonal, tangani na maging salbado ang gabos sa COVID-19. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Zero interest loan pwede nang aprobitsaran kan sararadit na negosyo o SME sa Syudad de Naga na apektado kan COVID-19 pandemic pagkatapos aprobaran ni Mayor Nelson Ligacion ang Business Stimulus Ordinance. Ang detalye sa adik kay Kate De Lovieres. Marhay na bareta para sa mga saradit na negosyo sa siyudad ni Naga. Aprobado na ang Ordinance No. 2020-074 o ang Naga City Business Stimulus Ordinance. Ini ang bagong ordinansa na pighaman na buot magpautang nin mayong interes sa mga apektadong negosyo kan pagbaba kan ekonomiya ngunya na igwanin pandemya. Ideya ni Alcalde Nelson Ligacion ang pag-upresir nin zero interest loan sa mga saradit na negosyo sa Naga. Narealisar ang ideyang ini sa pigpanday na ordinansa ni Committee on Investment, Trade, Industry, and Economic Enterprises Chairman Councilor Jose Perez, padrino sinda Councilor Jose Ranyola, asin Councilor Miles Rakid Arroyo. Ordinance, ini po sarong business stimulus package intended o kaya ang kamautan iyon na matabangan ta si mga saradit na mga negosyante na naapektuhan po kan COVID-19. So on the basis of that proposal po ni Mayor, nagkaigo po kami ng hearing, thorough debate and discussion among the members, saka ito pong mga imbitadong stakeholders. Katuwang sa pagbilog kan ordinansa an manlain-lain na stakeholders, siring kan Department of Trade and Industry, Metro Peso, Market Enterprise and Promotions Office, asin Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, asin representante kan Naga City People's Council. So, magayon po, so sa mong paghaman kang ordinansa, and
after that meeting, we came up with a final form. Depende po naman sa napag-urulayan me and sa basic suggestion po ni Mayor. Kaya yun na po yung ordinance na in its final form na ginibo ko para i-presentar po for approval by the plenary kang sangguniang interong sangguniang Pangulo. Bukas ang programang ini para sa mga micro-small enterprises na involved sa wholesale and retail trade, food and tourism services, fabrication and production activities na igwanin asset na dai malagpas sa 3 milyones pesos. Pira sa mga requisitos ang updated mayor's permit na kapag operar antes ang COVID-19 pandemic asin igwanin maski sarong empleyado na residente kan syudad ni Naga. Madepende ang loanable amount sa numero kan empleyado kan sarong negosyo. 25,000 pesos kung igwanin sarong empleyado. 50,000 pesos naman kung igwanin duwang empleyado. 75,000 pesos para sa tuluan empleyado asin 100,000 pesos kung lagpas tulo ang mga empleyado. Magayon po kay Nita, zero interest. And babayadan po iniyo within 1 year after na halimbawa, nawala na po si COVID, mapuo na po si naning pagbayad. After 1 year pa. And or 6 months upon release of the loan, whichever comes first. Ang Metro Peso na pinamamayuhan ni Florencio Mongoso Jr. ang masirbing secretariat kan board. Ang Metro Peso man ang maako kan mga application forms asing magibo kan initial screening tanganing masiguro na masasara ng GAD ang mga nadadapat na matabangan. Base po sa ordinance, ang inahagad man lang po, ang hagad doon lang po, yung ang mayor's and business permit. Paano po yan ang kaipuhan? Primero po, dahil inikwarta kang taxpayer ang kwarta, dapat po, aram to po ng tatawan takay dito mana taxpayers mangkang Naga. 10 million pesos ang initial amount na pigtagama para sa programang ini. Nahali sa savings kan syudad, huli kan mga nasuspindir na travel and conferences, ngunya na igwaning COVID-19, siring kan mga training asin traveling expenses. Ang Naga City Business Stimulus Program, temporaryong lakdang asin suhay sa regular na livelihood programs kan gobyerno lokal. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, San Isidro National High School dagos nang na-turnover sa DepEd Naga Division kan gobyerno lokal kan Naga. Eskwelahan magagamit ng ngunyan na burukasan klase. Ininangunyan ang itsura kan proposed San Isidro National High School kan gobyerno lokal kan Naga. Malinig asin pwede nang magamit sa burukasan klase sa maabot na Agosto 24. Pebrero kan ginibo ang groundbreaking para digdi. Kaya maski ang mga opisyales lokal, pig-omaw ang marikas alagad pulidong patrabaho kan edifisyo. Sa halipot na programa, formal na pig-turnover kan gobyerno lokal sa panginganot ni Alcalde Nelson Legacion ang eskwelahan ki DepEd City Schools Division Superintendent Mariano de Guzman. Thank you po sa gabot sa indong pagtausamuya ng magayuno na eskwelahan para sa DepEd Naga City. So pinagmamalaki ko po na ako maging officer in charge ng opisina ng Schools Division Superintendent of DepEd Naga City. So sa Pigtiwala ki OIC Principal Ramon Jeronimo ang pagmanehar kan San Isidro National High School na igwanin apat na mga maestra. Sa ngunyan, igwanan ni 99 enrollees para sa grade 7 ang San Isidro National High School na modular type ang magiging moda ng pag-aadal sa burukasan klase. Medyo kalmado mangyari pero may dikit na pagka-nervyos kasi ngunyan ito turnover na po kang syudad ang building kang San Isidro National High School tapos nagpre-prepare na po kami para sa maabot na burukasan. Handang-handa po. Porsyon pa sana ang 2-story 4-classroom building na ini kan San Isidro National High School. Dugang na tulong classroom buildings pa ang planong ibugtak digdi.
Pag nagtanong kita ng kahoy panatag, binabago ta ang gawi kan mga naka-estadyan. Alagad pag nagtanong po kita ng istilahan, ang binabago ta ang gali. Sinabi ni Alcalde Son sa maabot na Setyembre o Oktubre, posibleng po na naman ang proposed Yabo Elementary School. Mahiwas pa ang plano kan gobyerno lokal kan Naga pag-abot sa programang pang-edukasyon. Saro kaya ini sa mga prioridad ni Alcalde Son na sa termino niya magkaigwanin 3 hasta 4 na bagong mga pampublikong eskwelahan sa Naga. Kaya dakula ang pasasalamat niya sa bilog na miyembros kan sangguniang panlungsod. Po, maski sa sinasabi ko, na dahil mangyayari ini, dahil mangyayari din naman sa Santa Cruz, dahil mangyayari sa iba pa po mga proyekto, kun bako po, at kun mayo po, ang bilog na suporta kang sangguniang panlungsod. Apara kan San Isidro National High School kasabay kaining natapos ang Santa Cruz National High School na ite-turn over naman sa masunod na semana. Para sa Nagangunyan News, Kate Doloviere. KNN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, mas mahiwas na programa asin mga benepisyo para sa mga personang may kaninaan. Ipapautob na pagkatapos permahan ni Mayor Nelson Ligacion ang PWD Code. Ang detalye sa kay Joel Sulina. Dakul ang mga benepisyo asin programa ang mahahamad sa lindong kang PWD Code na pinagpadrinuhan ni City Councilor Elmer Valdemoro para sa mga tugang tang may kakundian pisikala. Sa presscon kan Lunes, sinabi ni Konsehal Elmer Valdemoro, Chairman kang Committee on Children and Committee on PWD sa sangguniang panglungsod na ang mga eksistidong programa, benepisyo asin pribilehiyo para sa mga PWD na taga-syudad Dignaga mas urong pang mapapagantad sa lindong kan City Ordinance Number 2020-72 o ang PWD Code como iyo ini ang katirikunan kang gabos na leyes, reglamentos asin pulisiya para sa mga PWD. Positibo man ang pananaw ni Konsehal Elmer Valdemoro na mas pang mahiwas ang mga asistensya, programa na may relasyon sa gabos na pangangaipo kang mga tugang tang PWD. Asin ini magpapadago sa lindong kang presenting administrasyon ni Mayor Nelson Ligacion. Pinag-uurgulyo pa ni Konsehal Valdemoro na sa lindong kang bagong pasar na ordinansa magiging full-fledged department na ang PWD office kan syudad na iuman ang pinakaprimero sa bilog na nasyon nga ring magtutok sa pagtabang sa mga nagenyong PWD. Ang PWD Code po, ini itong katiripunan kang gabos na mga leyes, reglamentos, asin polisiya, manungod po sa satuyang mga persons with disability. Digdi po sa PWD Code, nakalaag digdi itong pagtaon ng electronic PWD ID para po ito pong ID na kumpleto na ang data na pag pig-scan po itong barcode, maluwas itong kumpletong impormasyon kang sarong PWD. Kung ano po itong pangangaipo niya, kung ano itong mga asistensyang pwedeng ikatao sa iya. Kabali man po digdi itong pagtaon ng mga assistive devices, araw kang wheelchair, saklay, hearing aid, salming, asin iba pa. Na ito pong mga pangangaipo kan sarong PWD. Kabali man po digdi itong pagtaon ng food assistance sa mga abandoned and bedridden PWD na ito pong nangangaipong maray na kaipuhan ng pagkakan. Kabali din po itong scholarship asin financial assistance para po duman sa mga PWD gusto magklase ng college, gusto mag-enroll sa alternative learning system. Kabali din po itong pagtaong tabang medical asin pagpapabulong. Kung sa Naga City Hospital po, libre siya, libre ang pagpa-hospital, ang laboratory asin bulong. Kung sa luwas man po kang Naga City Hospital sa mga other private and government hospital, nagtatao man po kita ng medical assistance sa paagi po kang CSWD. And kabali din po itong pagtaong burial assistance on top kadtong pigtataong burial assistance kang lokal na gobyerno kang Naga. So kung
ito pong usual na tinatao sa paagi po kang sa tuyang alkalde, may kadagdagan pa po yan na 3,000 pesos burial assistance. Libreng sine. Nagkataon lang po ngunya na dahil pabukas ang mga sinihan, pero kabali na po ang PWD sa libreng sine sa katuwang tang mga sinihan. And pagtao po ning cake sa aldaw kan sa indang kumplian nyo. Kaya saro po ning pagpamati kang lokal na gobyerno kang Naga sa pamamayo po kang sa tuyang alkalde na ang sektor po na mas nangangaipuhan arog kang PWD. Para sa Nagangunyan News, Joel ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa ibang bareta, Price Coordinating Council and Consumers Protection Group kan syudad ni Naga tutok ngunyan sa pagmonitor kan presyo kan mga pigbebentang face shield. Nagbabalik Joel Solina. Balansar liwat ng price monitoring para man sa mga pinapabakal na mga face shield ang Naga City Price Coordinating Council asin ang Consumers Protection Group na pinamamayuhan ni Konsehal Joe Perez, lalo na ngunyan na required na ang face shield na gamiton kang publiko bilang dugang na proteksyon kontra sa COVID-19. Sinabi ni Konsehal Joe Perez, ang SRP gikan sa DTI na magiging basihan kan sa indang grupo lalo na ini basado man sa pinagtaong price standard and classification kan DOH para sa mga face shield na nababakal sa merkado. Antes indang magkundisira ning monitoring asin dagos ng operasyon kontra sa overpricing kang mga ini. Katuwang ang mga light agencies, partikular ang DTI asin ang law enforcement group. Sigun pa kay Kagawad Joe Perez, may mga nakaabot na sa indang reports kang nagkapirang nananamantala sa presyo kan mga face shield. Alagad ini sa inda pang ibabalidate antes na mag-aksyon. Nagpagirumduma ng opisyal sa mga retailers asin wholesaler maging mga establishmento komersyal na nagpapabakal ng face shield na nungka mag-overprice asin mag-hoarding kaini para na imahampang sa maninigong kaso. Ayun, bigbabarita na nga ni na magiging ang mandatory ang paggamit kang face shields. Kaya po, halatot na po itong advice. Pero sa ngunyan po, gusto na pong tawaning warning ang mga tindahan na biski na nga po mayon na si price control, yaw pa man po giraray ang lay kontra sa excessive pricing. Gustong sabihin, ang sobrang palumpat po ka presyo, bawal po yan. May lay po kontra dyan. Kung sobra po sa 10% ang pinapatong sa presyo from the purchase price, kinoconsider na po yan na excessive asin iko po yan yung magkakanigong penalidad. Under normal conditions man po, babawal mo po ang inaapot na hoarding o temporaryong pagtago kang supply na hinahalat po na maglangkaw ang presyo. Bawal po yan. Okay. Ngunyan, duman sa nag-hoard o duman sa nagpaplano ng maraot na kontra sa lay, binawag ni po si Nanay. May katapat pong pinalidad dyan and dahil man po nagtuturog ang satuyang mga ahensya. Lalo na po ang DTI, ang DOT. Para sa Nagangunyan News, Joel ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, traffic volunteer groups ipigpasirarom sa refresher training kan PNP asin LTO pagkatapos voluntaryong magtabang sa pagmanihar sa bulos kan trapiko sa Syudad ni Naga. Ang detalye sa haliki Kate De Lovieres. Dakulang tabang para sa gobyerno lokal kan Naga ang serbisyong pigtatao kan mga traffic volunteer groups. Ang sa indang presensya araal daw sa mga mayor na tinampos sa syudad, mas naging silag. Puun kan magpautob ni minimum health protocols, curfew hours asin iba pang traffic ordinances urugon niya na igwaning COVID-19 pandemic. Alagad aminado si Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena. Dakul na ang nariresibinindang reklamo manungod sa salang pag-e-enforsar kan manlain-lain na traffic volunteer groups. Kaya naman naisip kan security cluster kan Health Emergency Response Task Force na magkondukta nin refresher training para sa inda kung sa inliwat na pigsaru-saruan mga lay asin ordinansa na dapat nindang sunodon. Itong training seminar ta is parang revisitation ini kang invited na mga piling personalidad na membro kang force multiplier ta
piling PSO for the purpose duman sa tamang sabi nga ni kayan pag-implement kang nasa area ba kita kang pagpapatupad kang mga health protocols ta. Para sa pagpagirumdum sa indakan mga i-enforsar na mga lay asin ordinansa. Yaun man sa pagtiripon ang Transport Regulation Officer 1 kan Land Transportation Office Naga na si Ramona Lavadia tanganing itukdo ang protocols asin tamang manera kan kada volunteer sa pagdakop. Si TikTok ko is about protocols in apprehension. Tsaka kung paano si proper na pag-fill out kang form, yung temporary operator. Paano kita mag-approach sa mga dadakupunta, tapos kung paano kita maayos na mag-apprehend para iwas gulo sa or untoward discussion kapag nasa daan na nagdadako. Igwangon niya nin 5 rekonosidong volunteer groups na nagsisirbing force multipliers kan PNP asin LTO. Taon-taon dapat na i-renew nindaan sa indang deputation order hali sa Public Safety Office. Tanganing maging lehitimong nag-e-enforsar sa tinampo asin maka-issue nin citation tickets asin temporary operators permit o TOP. Dipisilon talaga maging enforcer. Kasi syempre kapag nagdakop ka, pero minaanggot ang violator ka yan. So, pero para maiwasan tayan, mas kaya tig-discuss mini para at least maski tawag dito, maski pagal na sa trabaho, maging pa din kita courteous and polite sa pag-apprehend. Kasi very important yan para maiwasan nga ni si mga arguments. Natukar man sa pagtiripon ang pagiging pasaway asin dai pagsunod sa traffic rules and regulations mismo kan mga volunteers. Ang nagkapirang negatibong pag-uugali kan mga volunteers asin iba pang force multipliers. Ang buot ng GAD mabago sa pagtiripon. After this training po, anong ina-expect dito sa mga? Well, of course, changes. So, di man kita ma-expect na automatic may pagbabago. But then, nauba na kami sa part mi na ang aram ko ng kaibanan ko na nagpapautob kay ni mga ordinansa is may mas halawig na ang pag-intindi sa ordinansa man. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Tuwat na hagadon sa mga returning residents antes na matauhan in Travel Authority. Detalles halik kay Don Jimenez. Liwat na ipapautob kan syudad ni Nagan pangangaipon nin letter of acceptance antes na makapuli ang mga nagyanyang returning residents. Ini sigun sa ipinaluwas na memorandum kan Joint Task Force COVID Shield. Sigun kay Ernesto El Camel, Liaison Officer kan Health Emergency Response Task Force o HERT, pigmamanduhan kan memorandum ang gabos sa returning residents, urug na kung gikan sinda sa mga lugar na igwapa nin aktibong kaso ning Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Katakod ka ini nagpaluwas ang LGU Naga ning Google Form kung saan pwedeng mag-apply ang mga nagpupuli para sa saindang letter of acceptance. Saro po sa requirement, dapat igwa siya ng health certificate. Nagtapos siya ng quarantine kung saan siya hali. Kung OFW po siya, dapat igwa po siya ng PCR or swab test na ipinagkondusir kang OWA. Dapat po igwa siya ng Travel Authority, pinag-issue kang Joint Task Force COVID Shield o yun po yan ang PNP. Then ma-apply po siya ng letter of acceptance, dumana po sa online para dahil mapapagal magpara apod kung side-side. Sa Google Form, maaramon kan syudad kuno arin na nabot kan returning residents. Point of origin, kung saan mapuli sa syudad, kung igwang immunocompromised na makakaibahan sa harong ninda sa Naga, kung igwa siya nin sa diring kwarto na may CR sa harong digdi sa syudad, asin kung sa ininda gustong magsairarom nin 14-day quarantine. Makaliis kay ni kaipuhan man na i-upload sa Google Form ang mga magkakanikong dokumento siring kan balidong government ID, medical certificate, kopya kan sa indang RT-PCR result para sa returning overseas Filipinos asin OFWs, barangay clearance, siring man ang detalye kan driver asin kan bihikulong lulunadan pabalik sa syudad kaibana na ang contact number, vehicle brand, asin plate number. En kaso na pilion kan returning resident and home quarantine, tulos na papadumanan ang residensya tanganing marikisa kung tutugutan sinda. Pinagko-coordinate po kung home quarantine sa liga ng mga barangay, particular sa mga barangay captain, kung ano si kamugtakan kasi ng ano. May primero po maa-assista kung si nag-a-apply, lalo na kung mga OFW, may link tayo yan. Pero ikaw pong limitation,
depende man po grarayan sa results kasi ng medical test pag-abot. Sigun man kay Alcalde Nelson Legasyon, dakulang tabang para sa pag-monitor kan syudad sa mga nagpupuling na genyo ang pagbalik ang letter of acceptance. Urog na ngunya na padagos na nagsasakatan kaso ng COVID-19 sa rehiyon. LGU. Sa siring na paagi, nakokontrol ta, nalilimitahan ta, sinumero ka naglalaog sa tuya pong syudad. Sa siring na paagi man, nakakaasigurar po kita na naa-account ta si gabos na naglalaog. As ininhuli man po kayan, pwede tang sabihin, kayang-kaya ming atamanon sa satuya pong quarantine facility si mga naglalaog po sa satuyang syudad. Kakaipuhanon na nin letter of acceptance kang gabos na mga nagpupuli sa mga probinsya, banwaan asin syudad, antes na tawan sinda nin travel authority kan sa indang point of origin. Mahanap ang link ang Google Form sa mga official Facebook pages kan syudad ni Naga, partikularmente sa Naga Smiles to the World asin sa City Government of Naga, siring man sa Mayor Son Legasyon Facebook page. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Iyan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Sa pangarang kan bilog ng news team kan ANN News, hindi po ang sendong na kaibanan, Roy San Ramon. Asin ako man po si Kate De Lovieres. Ang tabayanan po, masunod na Urulay, Banwaan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legasyon. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran. Sa krisis tangunyan, dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita, gabos na nagenyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray ang ugma sa naga. Dawat pa may takot, kay kita matubot, na mawala sa tuyang paglaom. Ang labos iribanan, sa paghampang sa laban, pitpit sana ang panilugan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang.
altang krisis ngunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyan nyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin lang, mabalik ni Aray at Lugman sa Naga. Tawa na magtakot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang panglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagyan ka, naibasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagyenyo laban lang, nalalauma, nasasaligan, nangangataman. Kita pirming andam, nagyenyo laban lang. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Maray na agaliwat mga tugang, balik po kita sa satuyang Anaga Ngunyan News. Yaw na kita sa porsyon kang Urulay Banwaan. And gunyan pong aldaw na Sabado, petsa 15 kan na bulan na Agosto, mga kaibanan taas sa tuyang magiging guest gunyan o bisita. Iyo po ang satuyang saro sa mga miyembros kan sangguni ang panlunsod kan Naga. By the way, sa pangaran po ni Mr. Allen Riondanga, ini po ginarayan sendong mga kaibanan. Ako po si Roy San Ramon. Asin Kate de Lovieres. Good morning. Maray na aga po pala. Pasensya na, nalilingaw ko kayan eh. Sabi ko na nga ni, ang satuyang bisita ngunyan saro sa mga miyembros kan sangguni ang panlunsod partner. And ang topic ta ngunyan, importante ninhulita ini manunungod sa pagtabang duman sa mga kababayan niya itong nagnenegosyo. Tinhulita kan mga nakaaging bulan baga, pampira ng bulan ngunyan. Haros mag-aanom na bulan na. Dakol nga ni kitang nabaritaan na may mga negosyong nagpundo Yes. o kaya totally talagang nagsarado na. Oo, nagkarulugi. Dahil duman sa haros 2 bulan na lockdown, pagkatapos apera kan lockdown, although nagbalik sa medyo nagluag-luag si community quarantine, limitado man ang transportasyon. Limitado, kaya si mga tao, dahil din makaruluwas, dahil makabuelo, kaya logi negosyo. Oo. Kaya, ngunyan, ang lokal na gobyerno, mga tugang, nakaisip po ng ideya si Mayor Nelson Ligacion na magtabang digdi po sa tuyang mga SMEs. Ang gusto sabihin, small, medium enterprises, mga sararadit na negosyante sa Syudad de Naga. And bisita tangon yan ang Chairman kan Committee on Consumer Protection sa Executive Director kang Naga City Price Coordinating Council, Councilor Joe Perez na saro po sa mga nagpanday kayo ni, nag-ibo kayo ni yung ordinansang ini. Councilor, Marinaga po. Marinaga man Roy and Marinaga man sa imo Kate. And siya po ang bisita tangon niyan, ninhulita gusto tang kumbaga garo gusto tang ma-idetalye ni partner. Itong talagang mas maintindihan katong mga gustong mag-avail kay ini nga zero interest loan. Yes, kung paano sinda makakautang, paano babayaran, sagkod no arin, anong mga guidelines ang kay po nindang sunudon, ang kay po nindang gibuhon. Primero sir, unya na pirmahan na po ini ni Mayor Nelson Ligacion na sa iyang ideya nga ni ining ano nga pud gani kay ni partner ining programang ini. Iyon ni ang inaapod na the Naga City Business Stimulus Program. Yes, oo. Sir, paano ano po ang detalye kay niyo bago si ibami pang mga hapot? Manunungod po digdi sa programang ini. Primero Roy, okay. Napirmahan na po ini ni Mayor Nelson Ligacion kang nakaaging Lunes. Kaya in effect na po inihong ordinansa. Although may kadikit po kaming oras na pighaga dahil we have to print all the necessary documentation na kaipuhan sa pag-apply. Arog kang application form and ito pong mga kakaipuhan na mga documentation
upon the approval of the loan application. Kuyan po, primero, zero interest po ini. Ini po ang susog sa initial na pakikiulay po. Nagpuon po ini sa mga dialogue as in pakikiulay ni Mayor Legacion sa tuyang mga sakadit na negosyante. Ini po bilang kasimbagan duman sa indang paghagad ng ayuda ng financial assistance because of COVID-19 na kung saan siringani kan sinabi nindo kadakot pong negosyo ang may nagsara and may nagluya. Sagkod mo niyan po na naubusan na nga ang iba ng kapital para patindog liwat ang sa indang negosyo. Okay. Yun na po yun ang pagkakataon. Yun ang kasimbagan. Pero yan lang po, nakatuon po ini sa sakadit po ng mga negosyante na iyo ang nangangaipuhan na maray. Zero interest po ini. Nabanggit mo po sa radit na negosyante. Ano ang basehan para masabit ang sadit na negosyante? Susog po sa ordinansa, ang definition po kang sadit na negosyante or small business. Ito pong negosyo na involved sa retail trade, involved sa food processing and retailing, fabrication and production na home-based or itong mga sakadit lang po talaga. And in terms of capitalization, ito po mga negosyante na ang kapital dahil malangkaw sa 3 million pesos. Okay. So all those small businesses from 3 million down, yun po yan ang satuyang, yun po yan ang mga linalaw man pong kliyente kay niyong sa tuyang loan package. Sir, obligado ba? May nabasa kasi kaya ako duman sa ordinansa na igwaning dapat trabahador kang minsan, halimbawa may nani ako duman sa duwa sagkod sa tulong obrero ang iyo po. Obligado ba na dapat igwa kang empleyado? Iyo po. At least if you want to avail of 25,000 loan assistance, at least igwa ka pong sarong empleyado. Duwa po kaya ang katuyuhan kay niyong sa tuyang business stimulus. Okay. Buhayon liwat itong mga negosyanteng naapektaran direktamente kang COVID, and at the same time mag-generate po kita ng employment. Tanganing dako lang matabangan kang sa tuyang ipapaluwas na kwarta. Bako lang po si kapitalistang negosyante ang tatabangan ta, kundi ito pong sa iya man na kukuano na trabador. Okay. Po, sa totoo, si trabador mananggad ang talaga nangangaipunganin ng tabang. Yes. Tapag hinali mo sa iyang employment, kawawa man sa inyo makuha ng pambakaling pangsuporta sa pamilya. Sa bagay, iyo talaga, kadakol ngunyang nagkawararan ng trabaho na lay-off dahil nagbarawas ning mga trabado sa mga darakulang negosyo. Iyo tabi Roy. Oo, ngunyan ribong sinda kung masarain sinda. So yun po ini ang. And if you have 2 employees, entitled ka pong avail ng up to 50,000 loan assistance. Okay. And kung tulo, pwedeng 75,000. And more than 3, pwedeng 100,000. Yun po yan. So nakalaan po sa satuyang ordinansa. So naka-specify man palanduman, halimbawa, depende man dahil si magiging sweldo niya. Kumbaga minimum. Iyo po, ang worker po we assume na in good faith po si sayang pagtrabaho sa sarong negosyo. And well, yung ano po yan, of course, we should also consider na ang classification ninda po itong worker, kaya itong pinakababang minimum wage ang sa iyang makukuha. Sir, paano ko yan gani ang proseso? Halimbawa, kung mautang ako, anong gigibuhong ko? Madali lang po. Ang requirement lang po, ang sa iyang mayor's permit. Gustong sabihin, nagpapahiling na siya dati nang nagninegosyo. And ang sa iya pong pagprobar na siya igwaning araw kaning numerong empleyado. Okay. So, definitely taganaga lang. Taganaga lang po yan dahil ang gagamiton pong kwarta kang mga taganaga. Okay. Sir, paano ito iibalwaran ninyo? Halimbawa, kung itong base duman sa nakalag sa ordinansa? Okay, good question. Igo po kita kaya ng board na ang secretariat po kaya kakaputan po ni Mr. John Mongoso na iyo ang pamayok ang Metro Peso.
although sa board, ako po ang chairman, pero ang secretariat po ang ma-receive as in mataoning initial na evaluation kang gabos na applications. The initial evaluation would then be tossed sa board. Mag-uurulay po kami, what's this? I-verify mi po itong evaluation report manungod duman sa applicant, and within 4 days ipapasa mi po yan kay Mayor for his approval. And in 2 days time dapat po ni pirmahan na ni Mayor si pig-submit mi na pig-recommenda mi for approval. Aro po kayan ang proseso. Kaya sa ngunyan po plansado na po, although ito lang hinahalap mi itong mga papeles na i-imprinta, itong mga requirements, mga documents. papeles panungod sa pag-gibo ng mga reports, and from there on ma-receive na po kaming formalmente ang mga applications, and yan na nga sabi ko, pag na-receive mi dapat in 4 days na-evaluate nila po, and we put in the proper recommendation, which is approval or non-approval. Ito pong mga for approval itataon mi po kay Mayor for his final signature. Okay. Bago ko po ipasa sa yung partner sa iba pa mga kaputan, sir, sabi na lang napot ko. Kang kamo nag-uulay-ulay kay ni Mayor Nelson Ligacion ay yung may ideya kay ni yung programang iniyo, siya ang nag-isip. Na pag-ulayan po nito, saan po maghahali ang pundo kay niyo, and papaano ta masisiguro na maibabalik manggiraray itong kinuatang pundo sa lokal na gobyerno kang Naga, sa Kaban? Actualmente, sarong pinasa lang po sa ni Mayor si ideya, pero pig-endorse po sa Sanggunian, nagtama po sa Sakuyang Committee dahil ako po ang chairman kang Committee on Trade and Investment. Duman mi na po plansa, so nitty-gritty parts kang programa bila sa forma ning sarong ordinansa. Ang commitment po sa MUYA sa initial mag-urola is that the executive department, which is the office of the mayor, and kabali naman dyan ang all the agencies na involved, ang city budget and treasury, nag-commit po ng 10 million pesos as initial funding. Initial para duman po sa mga mainot na loan applicants. 10 million. Saan po maghahali ang 10 million? Ang 10 million maghahali po duman sa unexpended amount na dapat nakalaan duman sa expenses for travels and seminars, trainings. Na data po nagamit dahil nga ni pig-suspend tayo ng account na ni because of the COVID. Ano po, dahil mga kita nagbabiyahe pa Manila or whatever, may mga konferensya because of social distancing and all the other health protocols. Kaya bilog po itong kwarta. Ngunyan, gagamiton ta po ito sa mas produktibong inisyatibo na iyon na ng loan assistance. And at the same time, naghagad po kita ng allocation sa Sanggunian, and inapprovean man po ining 10 million, reversion kay ining 10 million para duman sa tuyang loan package. By the way, the program is called Naga City Business Stimulus Program, and the ordinance is the Naga City Business Stimulus Ordinance. Okay. So, sir, paano po ang magiging payment scheme kaini katong mga ma-avail na okay. loan? Yep. Good question. Saro po yan sa pigplansya dahil daimi na ilaag specificamente duman sa ordinance. Pero yaon duman naka-specify na ang board ngayon mag-devise ng payment scheme. And that is what Mr. Jun Mongoso is doing now, na isasubmit po sa MUYA for approval. And ang payment scheme po, ang napag-unahaman mi na for delayed payments, 1% lang po ang hahagado na penalty. What is delayed payment? Ang urulay po, sigun sa ordinansa, the loan should be paid within 1 year after the COVID situation or COVID emergency situation is lifted or mayo na. Diyan na po mapo ng pagsingil. And so, igwa na po kaya ng formula ang sa tuyang Metro Peso sa
kang amount kang babayadan bulan-bulan. And in the event of delayed payments or delinquent payment, 1% lang po ang ipapatong. Oo, para po masigurong daiman magabat duman sa ano po. Iyong gayo. nag-utang. Actually, gabos na tabang nakagianan itinatauta sa salit na negosyante. Tasinda po ang first victim kang sa tuyang COVID economic collapse. Sir, may target po ba kitang beneficiary ganyan? Gusto ko sabihin, may target lang ba kita kung pera lang ang papautangon ta? Sa totoo lang, Mayo Roy, dahil ang 10 million talaga dahil may sa bagay dako lang visualize kung paano pag-allocate into 25, into 75, into 50, and 100. Siguro pag Mayo na pero what we know pag-ubos is na. that we have at least more or less 7,000 na mga traders within that category of small business. 7,000? Oo. 7,000. And dakol talaga. Although, dahil mang gabos siguro, dahil mang 100% na nagbagsak. Because sa ngunyang bagay, guama na mga negosyante, mga negosyo na natabangan nga ni kang COVID. Yes, iyo. Tama. Saka ang iba kaya nag-diversify. Sinda itong inaapot na ng online Seller. marketing. Oo. Kaya siguro dahil man pero dakol man agad kung 7,000. But what the mayor said was that ang 10 million initial amount lang. Pwede ta pang madagdagan po yan. Sa bagay. If the necessity arises or igwa pa man lang kita makukuha na ng savings, maybe pwede tang i-divert giraray for that purpose. Sa bagay, ang 7,000, kadakol na Dakol yan. na yan, oo. Damot-damot na yan. Baka nga ni day umabot dyan ang bilang kayo niyo kung araw kayo itong klase ang ipapautang, kung depende sa pautang mananggad na. Anyway, saan may mga monitoring ba niyo kung paano ta masisiguro na sinda siyempre itong makakapadagos sila ng negosyo dahil sinda malulugi, di ba? Sa totoo lang, Roy, ang magayong kainita, aram na kang Metro Peso, bistado na ang mga negosyante, ang small business, igdi sa siyudad kang Naga. Haluyo na po sila nag-iribahan, and in fact, ining mga small business, haluyo na nakitransact sa Metro Peso through microfinancing. Kaya, itirong garubagay itong basang-basa na ni Mr. Mongoso. Kung si Say ang kapas na magbayad, si Say ang delinquente. Sa bagay, expert and si Say ang may pag-asa na makabuhat tulos na kaipuan ta tulos ng alalay na kapital. Kaya bako talagang masakit, ang pakiulay ta na lang na mag-double time po itong nag-utang para masiguro na igo siyang pangbayad pag-abot kang panahon na kaipuan na magbayad. Sa sailing nindo, sir, sailing nindo, sa irisay ang mga ma-avail kay ni yung negosyo sa mga panahon na ini. Of course, ang kadaklang kay ni itong yaon sa Naga City People's Mall ng mga stallholders. Itong inbuelto sa food business nasa kadit sa naman. Yan po ang mga piglalauman ta, itong mga buy and sell. Itong sa ukay-ukay, baka mag-isip na silang mag-divert ng ibang negosyo na pwede tang tabangan. What is important there is that desidido po sila magpadagos kang negosyo ninda given the necessary financial assistance. Sa bagay, yan, mga ano kayan, ang mga capital kayan, sabihin ta mga 25 to 75,000. Kaya nasabit ang kadakol sinda. Iyo. Pwede sinda 7,000. Aram mo, Roy, pwede nga kita magtaoning as small as 10,000. Pwede ba? Kung depende kayo sa negosyo. Halimbawa, kung ako sa rong pakabulastog, siguro dahil kumangkaipuan ang 50,000 para makatindog iraray ako. Ang parabulastog, pwedeng mag-qualify yan sa small business. Maybe he would only ask for 10,000 dahil yan ang mas pasil niyang bayadan. Saka arog man kaya talaga kadakula ang sa iyang negosyo. Gusto sabihin, sir, dahil lang siya mapuon duman sa 25,000. Iyon ang up to 25. Pwede 25. Magpuon sa baba, lower than 25. Oo, madepende talaga duman sa pag-assess. Mas magayon nga ni tanganing, so imbes na
sa na mabutan kang 25,000, di pwedeng duwa. Oo. Correct, Duduwang oo. tinawanan mo ng 10,000 Mhm. o pig at 12,000. Oh. Human lang talaga yan ang kaipuhan niya sa negosyo niya. Yes. So, Araw kan sinabi ko, you don't need 75,000 to put up, to put back your bulastog stall. Yan. Or your pinangat business. correct. So puon lang 25k hanggang 100,000. Oo. Pwede magbaba. O pwede magbaba Depende naman. sa negosyo. Okay. Sige. Okay. Oo. Partner. Sir, gusto ko lang maaraman, ano po, in what way na magiging maibabalik kay ining ordinansang ini, itong sinasabi tang paggayon ulit kang ekonomiya digdi sa Naga? Iyo po. Ang inot, pangadji tagabos na mawara na ang COVID, tanganing magbalik na po si normal. Magbalik na po kita sa dati tang negosyo. In which case, yung ano po yan, ang buhay po kay nihong loan package na ini is until na there is that COVID-19 situation. Pag mayo na po yan, we'll go back to the normal microfinancing program kang Metro Peso and other windows para sa tuyang mga negosyante. Ini po talaga nakapuntarya lang po ini duman sa tinaramaan kang COVID. That is why mapun nga niyang pagbayad din pag mayo ng COVID, in which case gusto sabihin normal na po si kamugtakan. Sitwasyon, Mayo ka ng rason na ining pinili mong negosyo malugi. Dahil ang arami haloy ka na dyan, dati ka na dyan, medyo na ka lang dahil ka ining COVID. Saka kung mayo naman COVID, maka nang rason talaga. Mayo ka na nga ning rason na magluyang sa imong negosyo dahil mabalik na si food traffic. Mabalik na si normal transportation. Yes. Which means si movement kan tao sa imong parokyano rayaon na liwan. Mas madakol na ang Mas parokyano. madakol na ako. And sir, nilinaw man po digdi sa Section 2 kang ordinance na the NCBSP shall be a temporary measure. Yes. Oo. And separate po ini duman sa regular Sa livelihood regular programs sa Oo. tinatao kan syudad. Ito pong mga regular programs sa livelihood programs kang gobyerno lokal, padagos pa po itong Padagos yan. pa to. Actualmente, sige baga ang sa tuyang microfinancing, sa kaineng go negosyo, padagos-dagos po yan. Lalo na po duman sa dai makapasarig di sa tuyang stimulus, pwede po, they will be accommodated duman sa tuyang usual economic assistance programs. Kaya nga iyan po ang mandato kang Metro Peso, iyan po ang rason kung taano yaon dyan ang Metro Peso, COVID or no COVID. Okay. Mabalos Councilor Joe Perez, and bago kita magpaaram, iuman sana, yaong ka na, Chairman Committee on Consumer Protection Executive Director kang Naga City Price Coordinating Council. Ngunya na aldaw, nanungod na ang Effective na. implementasyon ka itong face shield 15. August 15 pag suulutin face shield sa mga pampublikong sasakyan kan mga pasahero. Maisingit ko lang sa presyo kang face shield. Ano po talaga ang suggested retail price. Ang suggested retail price sa pigpadala kan Department of Health bako kan DTI. Iyo po. Susog po sa Department Order kang DOH, Department Order 0345. Ang suggested retail price po para duman sa regular na face shield is from 26 pesos to 50 pesos per piece. Okay. It should not be more than that. It may be less than that, but cannot be more than 50. But i-clear ta po na may duwang klase maning face shield, itong inapod na non-medical, gusto sabihin for community use, yun na nga nini pig-orulayan ta, and itong medical na ginagamit po kan sa tuyang mga medical frontliners na medyo magayon ang material, kaya mahal-mahal po duman sa SRP kang non-medical. Mayo po kitang maginibo ang mga sakadit na negosyante, ang mga retailers kayan, kundi magsunod po kang order na yan na dahil maglangkaw sa 50 pesos ang kada pidaso. Pero igaman po, based on the Price Act, they would be allowed to put in, lalo na itong harayo sa Metro Manila, itong sa may remote area, na pwede man pong magdagdag ng no more than 10% on the
on the retail cost, but not more than that. Okay. Kaya kung dahil pag more than 10% ang pinatong mo duman sa SRP, kuya na po yan. Excess price na po yan kang material Violation na identified under the SRP memorandum. Ngunyan, paiba-iba ang presyo sa mga tiendahan, sa mga establishmento. May 60, may reklamong 70, 90 hanggang sanggatos. Sanggatos, oo. Pero paano tayo ni monitor? Paano tayo ni mahaling mga arugay ni yung gawi tabi sa totoo, Roy, unlike before, pag may nadamog kitab, tinitipong ko tulo si NCPCC ta, member ka baga, Roy, aram mo yan. Opo. And talagang dinidispatch na tulo si mga tao ta. That was katumayo pang COVID. Okay. Ngunyan kayang COVID, Roy, masakit ko ng tipunon ang mga tao. And bako man sa dahil gusto ninda, kundi sa opisina ninda mismo may restrictions na dahil magpara luwas, i-limit ang movement, and permingyaon si fear and possibility na ma-infect po sinda. Kaya nga ni talagang masakit, inaako ko po na masakit ang physical monitoring. Kaya ako na lang nga ni ang nagsasaliri, tanganing dahin ako mag-perwisyon ng iba, dahin ako basulong kung maulakitan man, God forbid, at least kung maulakitan man, ako lang. Kaya ginigibo ko, pag may oras po ako, naglilibot man ako, nagapot-hapot. And totoo nga itong mga sumbong. Pero hilingon tangon niya na August 15 kung may mga pasaway pa dyan. Ta siguradong masurti sinda ta mayong personnel ko niya ng DOH. Sa kasaro pa ang ta sibot sinda sa as frontliners. Ayo, sa kasaro pa nga ni dyan, sir. Yun na nga yung pigsasabi mo, kung mayong representante ang Department of Health, dahil ka pwedeng mayo ako ning ngipon o authority na mag-initiate ning what's the legal procedure. Tang ma-certify po na may overprice ang representative ng DOH. Bako ang DTI. Po ako. Bako ang price monitoring. Pag nag-confiscate ako na mayo man ako ng full authority, pwedeng ako ang masaalanganin dyan. Pwede lang siguro ako magsumbong. But I cannot act more than that na sabihon ko na may violation ka. Iyo po yan. Pero last na lang ini, sir. Suggestion ka sa UDMA, may nadangog ako. Ano da kung magpasan ng resolution ang sangguniang panlunsod sa paagi mo, urging the Department of Health to deputize. Mag-deputize, paibahon sa Price Coordinating Council, tanganing may representante. Ang actualmente po yan, ang pag-deputize po, interdepartment yan. Ang ma-deputize po kaya, ang ma-request po for deputization, ang DOH mismo, i-request ninda ang DTI. Mayo man po kitang poder ang sanggunian na mag-deputize ng National Government Agency. Hindi po, maghagad ng, magpasa ng resolution. Mayo po, alanganin nga ni Garota, that is a department. All we can do is ask. Request. Pero sa hiling ko, gigibuhon po yan kang DOH because of that problem. Dahil ginigibo din na yan. Kaya ito pong sinasakit ang DOH sa alcohol, etc. Pig-deputize po nilang NBI saka ang CIDG. That is why, kadakot po baga katong mga pig-aresto kang mga NBI agents, kang CIDG, tasinda po ang deputized na personnel para po dalagan, maglamag kayo ng mga violators kang overpricing sa alcohol. Okay. So I hope gigibuhon man po ninda yan after August 15 pag na-realize ninda na very widespread ang violation. I think they would again go to the NBI and CIDG. Ang pagkakaiba lang kaya ngunyan, Roy, kaya itong mga ginibuming mga pag-aresto, we were under the price freeze of price control. Ngunyan mayo kitang price control. Nasa ano na po kita, nasa law of supply and demand. Normal kang situation, kang course, kang commerce. Kaya ang magigibo lang hanggang lang duman sa suggested retail price. And yun na nga niyan, ma-monitor and then masumbong ang consumer kang mga violation. Okay. Thank you very much, Councilor Joe Perez. Baka po igwa kang mensahe sa tuyang mga
negosyante, lalong-lalo na sa publiko na gusto mag-avail kay itong stimulus package kan lokal na gobyerno kan? Ang mensahe ko po, yun na inot duman po sa tuyang stimulus package na maybe next week may anunsyo na po na pwede ng formalmente na mag-ako kang mga applications so that we can evaluate them and submit them for approval. And duman naman po ipanungod sa face shield, siguro ang gigibuon ko na lang, makiulay na lang ako duman sa tuyang mga consumers na dahil magtugot ni magbakal ng more than 50. O kung dahil nalugod magbakal, isumbong Humanap itong kuyan, isumbong po sa DOH, sa DOH, Meds. ano ito? DOH Ed Meds at Meds, DOHmeds@gmail.com or mag-ibon na lang po kita. Ang simple pong sabi nga ni Katukang DTI, mag-locally produce na lang ning magbakal ning acetate DIY. dahil na maning mga tapes and may mga na magiging mas barato pa sa 30 pesos or 26 pesos. Although ang paggamit po ang talagang mandatory po duman man sa mabiyahe sa public transport or sa ngunyan. And masurti ay dahil nga ni po mayo pa maning klase and mayo maning sa public schools mayong face to face in most schools kaya dahil man sila required kang face shield. Thank you. Thank you very much na mga tugang. Yan po ang sa tuyang naging guest ngunyan, Chairman Committee on Consumer Protection sa Sangguniang Panlunsod Canaga asin man Executive Director Canaga City Price Coordinating Council, Councilor Joe Perez. Yan po ang katripunan kan sa tuyang Urulay Banwaan ngunyan pong aldaw na Sabado petsa 15 kan bulan na Agosto taon 2020. Sa pangarangkan sa tuyang mga nakaibanan sa bilog na news team kan ANN News na hinanyog mo po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page asin City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguniang panglungsod kang Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate De Lovieres. Ako man po si Roy San Ramon. Maray na hapon. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.